Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen pawlpi in ah vut siangtho pawi ni in ah hong ciaptehsak hi. Tu-in ah zehtan hun a kipan hi ta hi. Tua ahih manin bang hangin vut siangtho pawi kibawl hiam cih leh Topa Jesu i sun 40 le zan 40 ze-etna thuakin antanga a omna tua phawkna ahi hi. Tua ahih manin ah hih vut siangtho pawi ni in ah thupi pen in ah bang kibawl hiam cih leh i taltang panin ah vut i kinuh hi. Tua sungah bang ci hiam, siampite in ah, nang pen leita na hi hi, lei-ah a ciah kik ding na hih lam kiphawk in ci-in ah thu hong hilh hi. Tua ahih kei leh na mawhna kisik kik inla lungdamna thute um in ci-in ah siampipa in hong hilh hi. Tua ahih manin ah hih vut siangtho pawi ni in ah hih thu nam nih i za hi. Eite leitungah i nuntak ciangin khat veivei a si thei ding i hih lam kiphawk lo, lei pana a piang, lei-a a ciah kik ding i hih lam kiphawk lo ahih manin kiphatsakna, kiliatsakna tampi kinei kha hi. Tua ahih manin ah hih vut siangtho pawi ni in ah i tal panin vut i kinuhna in ah kiniamkhiat nading a masa pen in hong phawksak hi. A nihna ah na mawhna kisik kik in cih limlim pen Judah mite uliante in ah a zakdah mahmah khat hi. Tuni in ah mi hong pai khat en lehang na mawhna kisik kik in ci leng ken mawhna nei keng a ci ding a tamzaw i hi hi. Tua ahih manin ah Jesu Khristu ka up khit ciangin, Gumpa Honpa ka san khit ciangin mawhna ka nei nawn kei hi, ka kitel khin hi a ci Khristian tampi i om hi. Tuate in ah na mawhna kisik kik in ci leng, mawhsut in ci leng, ken mawh nei keng ci-in ah nial ding vive hi. Ahi zongin ah i nuntaknate ah i ki-et ciangin nisim naisim in ah mawhna kibawl a, i kisik kik theih ding tampi om a, i kisik kik theih nawn loh zong tampi om hi. Tua ahih manin na mawhna kisik kik in cih ciangin ah hih kammal i phawk dingin ah, tuni in ah eite in ah i mawhna i khialhna kisik kikna pen leitungah tampi tak om hi. Laivuanna hong sian hong thuat ciangin ah lai a hanciam lote ahi zongin lai a kite in ah kisik mahmah hi. Ahi hang kibawl kik thei lo hi. Zi nei pasal neite en leuleu ni. Kiten zawh kum tampi hong phak ciangin ah a zi i a hoih lohna, a pasal i hoih lohna theih ciangin ah a kisik tampi om ding hi. Kibawl kik thei lo hi. Ahi zongin a kibawl kik thei ding tampi om a, i nu le i pate tungah itna i lah zawh lohnate i kiphawk khak ciangin ah kipuahpha thei hi. Tua khit ciangin ah denai cih sacrament tu hang tawh zi le pasal a kitengsate a kikhen kik thei lo, a kisik kik, i kisik kik hangin ah kilaih thei lo cihna bek hi in ah, ahi zongin ah i gamtatnate kisik kik lehang, i it mahmah, i ngaih mahmah khat tungah i bawl, i kampaute en kik lehang, a kisik kik huai, a kikhel huai tampi om hi. Tua ahih manin ah kisik kikna bek tawh zong a kicing hi lo a, kikhel ding hong deih hi Topa Jesu in ah. Tua ahih manin na mawhna kisik kik inla lungdamna thu um in cih ciangin ah kikhel ding cihna hi. Tuni in ah eite koi bangin kikhel ding hi hiam? I theih bek, i tel bek tawh kicing nai lo, i up bek tawh kicing nai lo a, i gamtatna mahmah i kikhel ding kisam hi. Tua i kikhel nading sungah denai cihte, i hoih lohnate, i lungsim ngaihsutna a hoih lohnate, i gamtat kampauna a hoih lohnate, i sepkhiatna, Pasian deihna tawh kituak lo i gamtatnate, hihte pen mawhna vive hi in ah, itna i neih lohna pen mawhna hi pi pen a, tuate khempeuh pen kisik kik in ah i kipuahphat ding tua ni ahi, vut siangtho pawi ni. Tua ahih manin ah tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 6 a neu 1 pan 6na ciang le 16 pan 18na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah zong hih vuavun zehtan hun sungah a bulpi ah i zuih ding thubulpi nam thum hong hilh hi. Tua in bang hiam? Thungetna, tua khit ciangin ah pumpi kidekna, cit zehtanna ci ni, tua khit ciangin ah cit piakna, tua teng hi. Tua ahih manin ah hih sungah i et ciangin, thu i nget ciangin bangci nget ding? Mite muh ding bek utna tawh thunget ding cih hong deih lo hi. Tua ahih manin ah i kongkhakte kalhkhum ding, kuama theih lohna munah Pasian in hong thei hi ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin thungetna pen nam tampi om a, a tomin ah i gen pak dingin ah Pasian tawh kihona i hih manin i nu i pate, i it i ngaih lawm le gualte tawh i omkhop ciang i kiho nading pen a sensen in ah bang ah tan ulian hi ta leh, naupang hi ta leh, khangno ta leh, format om hi mah ta leh, i ki-it i kingaih khit ciang ah i kiho dan pen hong nuam in ah hun bei lam zong kithei lo hi. Tua ahih manin Pasian tawh i kiho ding zong ciangin ah tua bangmah in ah i hihna khempeuh ah Pasian phawk ding, tua pen i thungetna hi. Pasian deihna banga gamta ding. Tua ahih manin thungen i cih ciangin Pasian tawh omkhopna, i hun i vai khempeuh amah tawh vaihawmkhopna, amah tungah itna i lahna hi. Tua khit ciangin thungetna, pumpi kidekna i cih ciang bang hang pumpi kidek ding? Eite in ah i pumpi ading mahmah zong i leitung nuntaknate ah mel a hoih nuam mi tampite in ah an nek tui dawn zong kidek pah hi. Lup hun thawh hun kidek hi, gamtat luek ei ut dandan kidekna tampi kibawl hi. Tua mah banah hih munah pumpi kidekna i cih ciangin ah an i tanna tua in ah bang piakkhiatna i neih nading hi in ah, mat khatna ei kidek napi hangin kuamah huh kei leng a mawkna hi. Tua ahih manin hih pawlpi in ah pumpi kidekna nei ding cih ciang ei i kideknate pen khenkhia dingin ah mi cimawhte huh ding cihna hi. Tua ahih manin pumpi kidekna i neih sialsial in hih i pawlpi in ah Huaduan sungah hih zehtan hun sungah i kideknate lai-ip hong kihawm in i diocese sungah tua lai-ip i hawmnate KMSS zumpi ah kipuak in tua panin ah mi cimawhte kihuh hi. Tu-in ah KMSS zum pan a a kihawmkhia cinate huhna ahi zongin mi cimawhte huhna tuate khempeuh pen Catholic pawlpi sungah pumpi kidekna a i neih i khenkhiatte hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin pumpi kidek cih ciangin ah ngimna tawh kidekna kinei ahi hi. Pasian i it manin ah i nek ding i dawn ding khat ne lo in ah midangte i piakkhiatna pen pumpi kidekna hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin tua pumpi kidekna ah kha nuntakna i ngah nadingin tua ngimna tawh kidekna nei a i gilkial dangtaknate tua khit i phawk ciangah gilkial dangtakte kihehpih thei. Tua khit ciangah mawhna mahmah kidek ding cihna hi. Pumpi kidekna cih ciangah antanna satanna bek hi lo a, zu le sa kidekna bek hi lo in ah i kam mahmah zong i tan ding, mi heh nadinga pau lo ding cih khawng na hoih sepna i neih nading tuate hi. Tua ahih manin ah hih pumpi kidekna i neih ding zia zong hih Lai Siangtho sungah teltakin hong hilh hi. Tua khit ciangah a thumna piakkhiatna, alms giving. Piakkhiatna i neih ciangin ah mite muh nading deihna bek tawh a kipiakhia ding hi lo a, Pasian i itna tawh piakhia ding. Mite in ah hong theih hangin ah phamawh lo hi mah taleh mite theih ding utna hang bek tawh piakkhiat nai lo hi. Tua ahih manin ei mi tampi takin ah piakkhiatna i neih ciangin i min hong kitangko kei leh zong kikhasia thei mawkmawk hi. Tuate pen piakkhiatna man hi lo hi. Sihgalna nangawn ah laibu sungah na piak zah na min kigelh kei leh a heh tampi om hi. Tuate pen piakkhiatna man hi lo hi. Itna tawh piakkhiatna ciapteh ding zong kisam lo a, lungdam hong ko ta kei leng piakkhiat ding a kisam ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa Jesu in ah mite tungah na piakkhiat uh ciangin lametna tawh pia kei un. Note hong huh zo lo ding mi cimawh daipamte kiangah piakkhiatna na nei un ci-in ah hong hilh hi. Tua ahih manin tu-in ah eite in ah hua hun sung a kipan ding hi ta a, vut siangtho pawi ni-in ah lei pan a piang lei a ciah kik ding hihna thu phawk ding, i mawhnate kisik kik ding, bang mawhna nei ka hiam? I gamtatnate kikhel ding, i kikhel theih zahzah kikhel dingin ah hoihtakin ah gamta ding, mawhna bawl nawn lo ding, i kisik kik bek tawh kicing lo ci hong phawksak hi. Tua khit ciangin ah hua hun sungah thupi pen ahi thungetna, tua khit ciangin ah antanna, pumpi kidekna, tua khit teh cimawh huhna, hihte pen hoihtakin ah a diakdiakin nisim naisim a i neih ding kisam ta leh tua vuavun sung ni 40 sungin pen pawlpi in ah i neih phat diak dingin hong deih hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in zong hih vuavun sungin ah hun dangte sangin ah Pasian tawh kinai zaw in hih vuavun i a ngimnate, pawlpi hong deihsaknate i zuih zawh nang, Pasian tawh a picing taka i kipawlkhop zawh nang hanciam ni. Tua baih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.